Kamal Ɛebdat, yessnem, bien sûr, d anaẓur yesseḍsayen, il a comédie, ass n lḥedd akkenni ɣef 1, ɣef 9:30 d asawen, 15 meɣres akkenni 2026, ad yili la salle Evans, les 3C, di Timizar n Leɣbar, di Tizi Wezzu. Donc, rrif n Tizi Wezzu, ma tebɣam ad terzum, ad twalim le spectacle-ines, donc, akka, ad ɛiwdeɣ ad t-id-smektiɣ, ad d-yeḍru ɣef 9:30 d asawen i la salle Evans, les 3C, akka i s-qqaren i la salle akkenni, ǧiha n Tmizar n Leɣbar.